شيخنا آمين بدر بسم الله الرحمن الرحيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي شرف هذه الأمة بالمناقب العالية ومن على بعضهم باطلاع أسراره بالولاية والصلاة والسلام على سيدنا محمد معدن الأسرار الربانية وعلى آله وصحبه وتابعين سنتهم السنية قال تعالى ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون وقال تعالى وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك Menakib al-alim al-allamah al-arif billah Abah Guru sekumpul kelahiran radhiyallahu anhu. Abah Guru sekumpul lahir pada tanggal 27 Muharram 1361 Hijriah bertepatan dengan 11 Februari 1942 Miladiah jam 2 malam Rabu di Kampung Tunggul Irang Seberang. Masa kelahiran beliau negeri dalam keadaan kacau balau karena penjajah Jepang sudah memasuki negeri Banjar. Supaya aman, maka kedua orang tua beliau mengungsi ke rumah Haji Abdullah, sepupu neneknya yang bernama Sofia di Kampung Tunggul Irang Seberang. Dipilih kampung tersebut itu untuk mengungsi karena aman dan tidak pernah dimasuki penjajah. Hal ini disebabkan ada seorang ulama besar yang bernama Tuan Guru Haji Abdurrahman atau Haji Adu yang tinggal di sana. Ayah Abah Guru bernama Abdul Haji Abdul Ghani bin Haji Abdul Manaf bin Muhammad Samman bin Haji Muhammad Sa'ad bin Haji Abdullah bin Mufti Muhammad Khalid bin Khalifah Haji Hasanuddin bin Al-Alimul Allamah Al-Arif billah Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Adapun keturunan dari pihak Ibu Sidin yaitu Hajjah Masliyah binti Sofiyah binti Iyam binti Muhammad Yusuf bin Mufti Muhammad Khalid bin Syekh bin Khalifah Haji Hasanuddin bin Syekh Maulana Muhammad Arsyad Al-Banjari. Qala ta'ala wa kana abuhuma salihah, dan adalah ayah ibunya adalah orang soleh. Ketika dalam kandungan ibunya, maka melihat ibunya di antara jaga dan tertidur akan cahaya laksana bulan purnama menuju ke dalam pangkuannya. Firman Allah Ta'ala, inni ra'aitu ahada asyara kawkaba wasyamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Ketika lahir yang membidani ibu beliau adalah Datu Anjang. Setelah lahir beliau diberi nama Qusyairi, kemudian diganti menjadi Muhammad Zaini karena mengambil berkah nama seorang ulama besar yaitu Ahmad Zaini bin Abdurrahman Tunggul Irang Seberang, atau kuitannya guru Badruddin, guru Rasyad, guru Husin Qadri itu Abah Sidin yaitu Muhammad Zaini atau kakeknya oleh guru Hasanuddin. Dan ketika lahir beliau tidak menyusu kepada ibu, tetapi hanya menghisap lidah seorang waliullah al-arif billah yaitu Haji Abdurrahman Tunggul Irang. Dan beliau tidak mau menyusu kepada ibu kecuali di tempat tidak ada orang lain karena beliau tidak mau terlihat aurat ibunya terbuka. Bersembunyi lah, kita kan banyak buka di tengah lawang. Dan ketika masih kecil, nenek beliau yang bernama Salbiyah menidurkan dengan melantunkan kalimat ya nafsiyah salbiyah ma'ani ma'nawiyah ma fi qalbi ghairullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Nah, ini baguslah ditiru waktu mengguringakan anak, baik ma'ayun anak atau anak itu berabah. Bagus ini nih. Ini dari waktu Abah Guru masih halus. Nini Sidin itu Salbiyah menidurakan mengguringakan Sidin bahasa ya nafsiyah salbiyah ma'ani ma'nawiyah ma fi qalbi ghairullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Itulah
kadang tapi ini banyak Jepang nang manggurnya kan anak-anak lah lakas teguring tapi lagunya lagu dangdut itu banyak juga nang teguring tapi dangdut lagunya. Kehidupan kedua orang tua beliau ketika itu sangat berkekurangan. Apabila hujan turun rumahnya basah karena air hujan masuk dari atap, sehingga mereka sekeluarga berkumpul di satu penjuru rumahnya yang tidak terkena air hujan untuk bernaung. Dan terkadang beliau sekeluarga di dalam sehari semalam hanya makan satu bungkus nasi dibagi untuk 4 orang dan juga terkadang hanya makan kedabung pisang saja, dan beliau hanya mempunyai selembar sarung, sehelai baju dan sebuah kopiah. Kita alhamdulillah banyaklah ratusan mesian kita. Sidin sebutin aja. Makan sebungkus bampat, ayo nasi bungkus tuh sebungkus bampat sehari semalaman. Namun kalau kayak sop ini 5 bungkus sekali makan. Abah Guru banyak diberi Allah anugerah dan keistimewaan. Di antaranya beliau mendapat izin khas dari Rasulullah untuk memberikan ijazah musafahah dan bai'at tariqat as-samaniyah yang pernah disebarkan oleh datuk beliau Syekh Muhammad Arsyad. Dan ketika berumur 24 tahun beliau mendapat izin dari Rasulullah untuk membuka majelis pengajian dan mengajar. Wada'iyan ilallahi biiznih. Pada suatu malam beliau bermimpi diberi anak laki-laki oleh baginda Rasulullah. Maka tidak lama istri beliau hamil, kemudian melahirkan pada tanggal 6 Januari 1995 dan diberi nama Muhammad Amin bin Ali. Itu adalah hadiah daripada Rasulullah Muhammad Amin. Dan tidak lama kemudian beliau bermimpi lagi diberi anak laki-laki oleh Faqih Muqaddam Muhammad Ali Ba'alawi. Tidak lama istri beliau hamil lagi, kemudian melahirkan pada tanggal 19 Maret 1996 dan diberi nama Ahmad Hafi Badali. Itu adalah hadiah daripada Faqih Muqaddam, Tuan Guru besar. Dan kami jadikan dan beliau dianugerahi Allah sifat-sifat yang elok seperti rupanya yang menawan. Jadi Abah Guru itu bungas benar lah, bungas benar. Artinya di mana digambar bungas bapak lawan sejen itu bungas lagi kayak itu. Digambar bungas sudah apalagi waktu melihat bungas benar di kepala segini ada kayak ada sulah sedikit ada sulah. Ada sini artinya orang pintar atau bisa pintar benar alim. Suaranya merdu bagus suara, apalagi waktu sidin umur 30 tahun masih bujang omong-omong. Ada macam-macam itulah bisa gugur dinding macam-macam luar biasa. Artinya lelakian tuh anda lawan sidin, apalagi binian mendengar suara sidin aja. Akhlaknya yang terpuji. Ketika berumur 10 tahun beliau sudah lancar membaca Al-Quran. Nah ini perlu kita lah lancar baca Quran. Jangan kada lancar, ini sudah balaki babini kada lancar baca Quran. Ini membaca Quran barakallah lah. Datnya bujur jangan lebih hijau kayak itu. Bagus membaca Quran, belajar mulai tuha kada baca belajar. Ketika beliau pertama kali berjumpa dengan Al-Arif Billah Syed Muhammad Amin Al-Qutubi di Makkah, maka Syed Amin Qutubi langsung memuji beliau dengan membaca qasidah Allahu sawwarakum fa ahsana sawwa mahasinakum fa atqana. Nah itu. Nah Syed Amin Qutubi memuji sidin. Allah menciptakan kamu sebaik-baik ciptaan, menyempurnakan akhlak kamu menjadi sempurna. Itulah memuji Abah Guru, luar biasa. Ketika beliau hendak pulang dari Makkah ke tanah air, berkata guru beliau Syekh Muhammad Amin Qutubi, wahai Zaini, kalau engkau ingin berjumpa aku, berwudulah, kemudian masuk kamar khalwat dan sebut namaku, niscaya aku akan datang dan kabullah hajat kamu.
Abah Guru salah satu ulama yang terkenal dan karismatik, disegani dan dicintai serta dikagumi seluruh lapisan masyarakat, baik para pejabat, ulama dan habaib. Beliau seorang ulama yang mengumpul antara ilmu syariat, tarekat dan hakikat, dan menjadi khalifah tarekat As-Samaniyah di negeri Banjar. Waktu beliau hanya digunakan untuk mengabdi kepada umat dengan mengajar dan membimbing umat. Beliau seorang ulama yang tenggelam asyik dan fana di dalam lautan cinta kepada Rasulullah. Setiap maulid dan qasidah yang beliau baca menjadikan yang mendengarkannya juga terikut hanyut dan asyik dalam cinta kepada Rasulullah. Kemasyhuran beliau sangat nampak sehingga banyak yang datang belajar kepada beliau. Murid-muridnya sangatlah banyak, tersebar di mana-mana, dan banyak yang menjadi ulama ul-amilin dan wasil ilallah. Ketika beliau usia 5 tahun sudah dididik oleh ayah dan nenek beliau salbiah pelajaran tauhid, sifat 20, akhlak dan Al-Quran. Dalam usia 6 tahun beliau bersekolah madrasah di Keraton, dan umur 9 tahun belajar di pesantren Darussalam. Pada ketika umur 12 tahun beliau suka uzlah menyendiri beribadat kepada Allah Ta'ala dan siahah ke hutan, dan pada waktu itu beliau dibukakan Allah hijab berupa kasab hissi, yakni melihat dan mendengar yang jauh dan yang terdinding, dan juga yang tidak dapat dilihat dan didengar oleh mata kepala biasa, dan apa yang akan terjadi nanti. Tetapi semua itu tidak beliau perhatikan, beliau anggap sebagai ujian dari Allah. Ketika umur 24 tahun beliau diterbiah langsung oleh Al-Arif Billah Al-Murabbi Syekh Syaroni Abdan Bangil selama 20 hari di dalam kamar, sehingga mencapai makam wasil ilallah. Dan ketika umur 28 tahun beliau diterbiah oleh waliullah Kiai Muhammad Tubagus Palak Bogor selama 3 bulan, dan mendapat ijazah 27 tariqat mu'tabarah. Ketika umur 30 tahun beliau diterbiah oleh Al-Qutub Sayyid Muhammad Amin Al-Qutubi. Seterusnya beliau diserahkan secara rohani oleh Sayyid Muhammad Amin Al-Qutubi kepada datuknya Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Kemudian beliau dibimbing langsung secara oleh Sayyidul Wujud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berkata guru murabbi Syekh Muhammad Syaroni Abdan Bangil kepada beliau, "Wahai Zaini, habis sudah ilmuku dan yang kuberikan kepadamu, sekarang kamu boleh pulang." Berkata Tuan Guru Saman Mulia kepada beliau, "Masalah ilmu zahir aku gurunya, tetapi masalah ilmu batin dia adalah guruku." Berkata Tuan Guru Syaroni Arif, "Habis sudah ilmuku yang kuajarkan kepadamu." Berkata Tuan Kiai Palak Bogor Zaini, "Sekarang dalam tingkatan Summa Nazar." Guru-guru tabarruk beliau sangat banyak, baik yang di Kalimantan, di Pulau Jawa, di Mekah, sehingga mencapai 200 orang guru tabarruk. Di antara guru-guru beliau di Mekah, Al-Alimul Allama Al-Qutub Sayyid Abu Bakar Al-Attas Al-Habsyi, Al-Alimul Allama Al-Qutub Sayyid Abdul Qadir Al-Barr, Al-Alimul Allama Al-Sayyid Hasan Masyad, Al-Alimul Allama Sayyid Hasan Fad'a, Al-Alimul Allama Sayyid Muhammad Alwi Al-Maliki, Al-Alimul Allama Al-Syekh Zakaria Billah, Al-Alimul Allama Al-Syekh Yasin Al-Fadani, Al-Alimul Allama Al-Syekh Ismail Yamani di antaranya. Dan dalam jangka kurang lebih 7 bulan beliau dapat menghafal Quran 30 juz. 7 bulan lah. Kita bahari Yasin itu berapa bulan kah? Dalam waktu 2 tahun beliau mendapat hafal tafsir Jalalain, dan juga beliau hafal matan Alfiyah, matan Hasyah, Fathul Qorib. Nah itu kada gampang tafsir Jalalain itu, mana Qur'annya sebijan, tafsirnya tuh lebih banyak daripada Qur'annya. Hafal sidin. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Di antara wasiat Abah Guru, menghormati ulama tasawuf, ulama fikih, ulama Al-Quran, baik sangka terhadap semua hamba Allah, pemaaf, pemurah, manis muka, jangan merangut, manis muka, jangan merangut.
mengorbankan sesuatu demi untuk kebaikan, menahan kejahatan, memaafkan kesalahan orang lain, jangan bermusuh-musuhan, jangan tamak kepada makhluk, jangan mengharap selamat melainkan bersifat yang benar, dan lain-lain banyak itu. Dan di antara karamat sidin, sedikit karamatnya salah. Ketika Abah Guru umur 10 tahun datang ke rumah beliau itu seorang mantan pimpinan perampok yang sangat terkenal, sangat kejam dan jahat. Minta tolong kepada Abah Guru supaya diluruskan ilmunya yang sesat, dan pimpinan perampok tersebut tersungkur menangis di hadapan Abah Guru, minta bimbing untuk bertobat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Menceritakan istri beliau pada suatu malam Abah Guru ingin makan ikan baung. Baungnya manjabang. Sedangkan ikan itu hanya ada dijual di siang hari. Tetapi tidak lama kemudian ada orang mengetuk pintu mengantar ikan baung untuk beliau. Karamatnya itulah hendak bergeretik hati. Bergeretik hendak durian, datang durian. Tapi di sini kadang ada ditampilkan durian. Ada raja durian di sini. Ketika menceritakan oleh Guru Aini Rantau. Guru Aini Rantau itu maksudnya Guru Ayan lah, Tuan Guru Ayan, kayaknya Guru Barmawi itu. Ketika beliau berada di rumah Abah Guru pada suatu malam, Abah Guru berkata, seandainya ada buah durian, tentu lebih enak untuk memanaskan badan kita ini yang sedang kedinginan. Ujar Sidin. Tidak lama kemudian ada orang mengetuk pintu, dan ketika dibuka ternyata seorang laki-laki membawa beberapa buah durian dan menyerahkan kepada Abah Guru. Wallahu a'lam. Hingga situ aja dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim.